Well, an damsa seanos bhí se go mánach agus bhfuil mu dean sásas. Teag mu ag an nertas chuirh líon agus bhí se bhíad muinte chána uach príomhrúis ag an Oireachtas gearart de bhaine agus bhí annaímaidir an gneachan damsa seanos go cána agus teag mu chuirh líon bhíarad net Somália bhí bhfuir television í an céanna é. Bhíarad bheith lá an naonna mar a dtíar agus bhfuil tú le daoine na casúach le fad an lá a bhise. Oireachtas 2008 bhí me caramid a Gcorca agus bhí an Commertas Downs an step bhí se Cork Opera House agus nuair bhí an Commertas Heart thuman dhéanach le fhearr Gaile a Salt Hill Paula Moran thuman sáil ag pub álan sin áitcinn a Gcorca sa Mala Mór agus bhí dochan bhí mu a caint agus bhí se rá gur se gur chuir sé steachar an Commertas step go leor blianta ní chéile agus níhuair sé tádas níhuair sé súlgóíoch sé táda agus bhí dochan agus bhí mu a caint ar spirit an Oireachtas go ben rud ar fad go cheart just taine bhhaintas mar sin agus nach raon tácht le gruchtdal agus thuid arás agus for an dáráit agus bhí me just chosásta ró mar bhí sé chuiseach le blianta is downseir iontacha agus ní raibh sé súla le táda agus just hain cinál tréimhse na chaime leis a ggóildeach agus an sin gan é súla éonmod as an Commertas agus an sin for an dáráit so bhín ein cinál buach I don't know an highlight bhí amsa go Oireachtas an bhíon sin. Mas is tóí béidir díar ní me anrág díra céim léanach ceangan na bliantaí luis is de 16údí. Ar a bhí muid óga diggin sna go leorgá. Ní hen teachtas chrebechan ní sé víns tú héin mar deara. Agus tá gúil dramógad tá teachta ní sé baint salt céanna sa. Í chuilm céim blian, tear gur mis sé hart ar Chaplin jag agus tan féú igenis agus is sort is a blianta ar bhín Oireachtas cinál ciún agus bhí gachtain sort a daos an ire mór an daoine an coslan na Oireachtas sin éislen cum an Gaeilgeoirí siúd ar fad ach an star sin star mór daío sé for sé wedgie ó Carlum. Ní chun tanmarrás ar aní an bhaí ach for sé wedgie so sort buach faointe an Oireachtas bhí an dumsa dom hain agus dhéanamh dearmad ar ríis sin é. Well, is toch gur cuioine smú nu is granúla stocha gom bhil hena scéalt meall an reachtas ar nuach ní bhain enach dístan na nústantanis ach nuair a bhí me 9 beidir chéad bhíon gur bhóid me dúise mórt na man agus cháíoch me san de chorní riada as bhí me óg ní meach 9 nó fehestorm agus bhí me le seach chorní riada agus chana níanacht leis na léachrar fádastocha bhí gom mé an ar bhís do. So chu me suas réitiú an gomórtas is bhí me taobhféard an stáite agus bhí na thomóirí ar fada. agus bhí me anóg an nervhíiseach agus tháinig an lead so sean leid a bhí si ar gomórtas chun mar a níos chum, agus tócha gur bhreise sáirícham go raibh me in stéad chomór sin agus deir sé brand de se, all roinnt dishes but all right. Agus hín sin budéalsa chum, agus me she's gurmíl maigad like tartan downar agus ha bhéal me hetúrums gohéad. So hógain budéal bailí gaun a bhí an agus fog me siúrach mar bhar me chéine agus cad bhí sticannach potín agus thóig sem bhéal agus chlog me roinnt agus thóig sem scór nach chu síos me fiobal agus bhil agus gohéad an sunna pasta me casaachta níos as na sé siú a gáirm. So sin cean na cuimhní is tócha is granúr agus bhí gom an reachtas.